kau bisa saja pergi untuk mengejar impianmu sekarang juga. Detik ini juga. Tapi, dirimu malah memilih untuk berbaring di kamarmu yang hangat. Membaca tulisan ini dalam kenyamananmu. Kau lupa bahwa di luar sana ada petualangan yang menantimu untuk menjadi manusia. Untuk membuatmu sadar bahwa dirimu bukan mesin yang mesti sekolah, kuliah, lalu mati, tanpa pernah mengerti kenapa kau dikirim ke muka bumi. Sadap. Oke, tamang-tamang, kembali lagi deng kita, Alan Samau, pa ta pe channel YouTube Alan Samau. Pertama-tama, kote, kita le mo ucapkan selamat tahun baru dulu for torang samua. Selamat tahun baru. Kan belum terlambat, masih tanggal 8 Januari. Jadi, kita ucapkan selamat tahun baru for torang samua. Semoga di tahun yang baru ini lebih baik lagi dari tahun sebelumnya. Torang diberikan kesehatan, kekuatan untuk melewati tahun yang baru ini, sepanjang tahun ini. Saat ini, kita deng kita pe komunitas Kayangan Hikers, torang akan mengawali tahun ini lagi dengan torang pe kegiatan seperti biasa, melaksanakan pendakian. Nah, torang ada mo nae salah satu gunung yang ada di Bolmong sana, Bolaang Mongondow, torang mo nae Gunung Ambang depe nama, Gunung Ambang. Nah, torang dari sini mo nae mo ka sana, torang mo start dari Manado sini, sekitaran mungkin jam 7 malam sto, karena torang ini masih ada mo tunggu tamang-tamang laeng lagi. Jadi torang dari sini start malam ke Bolmong, nanti di sana torang istirahat dulu satu malam, nanti depe pagi baru torang mo melaksanakan pendakian ke Gunung Ambang. Torang start mendaki itu besok pagi lah. Jadi sebelum itu, tapi tamang-tamang, jangan skip ya, tetap uni terus ta pe video ini, bagaimana torang pe keseruan dari torang saat ini dari Manado, torang start bajalang sampe torang mo kegiatan melaksanakan pendakian di Gunung Ambang. Tetap uni terus ini video, jangan skip, oke? Perjalanan kami dari saat ini sampai Kayangan Hikers dong, betul, betul. Kayangan Hikers. Oke. Iya, begitu. Kayangan Hikers. Tidak perlu menjadi pahlawan yang hebat untuk melakukan sesuatu hal. Untuk bersaing, Anda hanya mendapat piala biasa. Cukuplah dengan motivasi untuk tujuan yang menantang. Sekarang pukul 8.30 malam, Jumat 8 Oktober, torang rombongan dari Manado menuju Desa Pontak. Torang di sana menginap satu malam, torang pe teman yang ada di Desa Pontak. Aman, aman, pasukan. Aman? Aman. Lima antimo. Oke, tamang-tamang, akhirnya tadi torang dari Manado kamari sekitaran 8.30, kang. 8.30 torang sampe sini, so mo 11.30. Nah, torang so di Pontak. Nah, torang mo istirahat satu malam di sini. Deng tong pe ada tamang satu di sini, baru besok pagi torang start for mo nanjak Gunung Ambang. Tetap bauni terus ta pe video, ne. Selamat pagi, tamang-tamang. Sekarang kita ada di desa apa? Pontak. Torang tadi malam sampe di sini, pa torang pe ada yang torang baku kanal di Pontak sini. Torang istirahat satu malam, tidor. Nanti lebe sebentar sadiki le, torang dari sini mo pi Mongkudai. Dari situ torang melaksanakan pendakian ke Gunung Amba. Nah, jadi bagaimana torang pe keseruan torang naik Gunung Amba, tetap ikut terus ta pe video ini, jangan skip, tetap ikuti terus, oke? Oke, tamang-tamang, sekarang torang so sampe pa de pe, apa, parkiran. Torang parkir sini, nanti dari sini torang mo jalan kaki ke Gunung Ambang, Gunung Ambang sana. Nah, baru ada satu view yang bagus di belakang Danau Moat. Ada Danau Moat sana. Asik, dapa lia? Oh, Danau Moat. Kanan, kiri, perkebunan masyarakat. Oke, tetap ikuti terus ta pe perjalanan mo ka Gunung Ambang, eh. Spesial ini. Jangan siang. Asik. Oke, tamang-tamang. Torang so mulai perjalanan. Sekarang pukul 9.30. Torang mulai perjalanan menuju Gunung Ambang. Oke. Tetap ikuti terus ta pe video. Paksa tandem. Satu kurang sehat. Kamu lihat, lebih baik. Aduh, aduh, wih. Oke, teman-teman, sekarang torang so sampe di mana? Di sini bukan tempat sampah, ada tulis. Torang istirahat sadiki karena ada salah satu tong pe tamang ada faktor karena kurang enak makang betul, jadi sedikit kelelahan. Jadi torang pelan-pelan lah. Tetap ikuti terus video, eh. Yang terpenting adalah proses pendakian, bukan soal puncak. Puncak itu hanyalah bonus. Ketika kaki menginjak di titik tertinggi, jangan beranggapan kau menaklukkannya. Pendakian bukan soal pembuktian diri, tapi soal penaklukan diri. Masih semangat. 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 Oke. Iya. Iya. Oke. Mas. Mas, mantap. Oke. Akhirnya, perjalanan. Base camp. Oke, Laswaken. Ngambang. Oke, tamang-tamang, torang so sampe pa depe base camp. Torang samua, Domik. Nah, di sana ada. So nyanda video lanjut tu torang ada bajalang tadi karena depe kondisi jalang bapece. Stenga mati mo pegang HP, stenga mati mo batahang. Jadi nanti kita ba ambe video ulang so di maso base camp tadi deng skarang torang mo buka tenda. Tetap ikut turus torang pe video hari ini di Gunung Ambang, oke? Oke, torang so klar buka tenda. Skarang torang mo persiapan teru nasi, torang mo makang. Oke, ikuti terus tong pe video. Uhu. Oke, tamang-tamang, skarang torang da mo pigi pa depe puncak. Torang mo pigi bafoto. Torang mo iko jalur sini. Oke. Tetap ikuti terus sampe di atas. Time stops when I'm falling for you. The world stops spinning. My head is spinning too. Oke, tamang-tamang, skarang torang so sampe di sini. Cuma nintau depe puncak yang mana ini, baru perdana le nae di sini. Mungkin sana sto. Ini soalnya ada banyak-banyak jalang sih. Mar kurang mo cari, yang penting torang so sampe di sini. Ambang perdana. Time stops when I'm falling for you. Should I stop or are you falling for me? Is your world stop spinning? Is your head spinning too? Should I stop or are you falling for me? Is your world stop spinning? Is your head spinning too? My heart stopped when I first saw you. Oke, selamat pagi semua teman-teman. Hari ini hari Minggu. Torang turung hari ini. Mar nanti sebentar siang, pagi ini torang ada mo ka puncak blakang sana, sana, ya, dapa lia. Torang sementara ada minum kopi, torang mo ka puncak ulang. Asik. Apa dia? Bilang apa, Dek? Bilang ayo. Ayo. Asik. Aduh. Ya, tetap aja ke situ. Ada drama yang begitu menegangkan di bawah. Ternyata buat video karena depe jalan biking tutupore. Bagus sampe pemandangan, tamang-tamang so di atas semua. Nah. Oke, tetap ikuti terus. Oke, tamang-tamang, akhirnya sekarang torang so sampe di, apa, ini ambang pe triangulasi. Sekarang kita di salah satu yang kecil. Nama Rinjani. Halo, Rinjani. Bilang halo. Halo, Rinjani umur berapa? Tiga. Itu dua. Metal, metal. Metal, metal. Asik. Rinjani umur 3 tahun. Orang pendakian. Ini Rinjani papa. Sana Rinjani pe mama di belakang. Iya. Mama papa pendaki jadi anak khusus nama Rinjani. Kalau dia, depe anak dia musti nama Gunung Helsa. Oke, torang sampe di triangulasi. Pendaki abal-abal ni pendaki suka. Oh, silau. Kalau pendaki abal. Akhirnya sampe di puncak Ambang. Oke. Gimana depe kesan kamari? The best. The best. Banget. Depe rekomendasi buat teman-teman yang mau datang di Sulut. Asik. Di Ambang. Oke, sama-sama deng Kayangan. Depe jalang bagaimana? Depe trek. Tanya datang jo. For pendaki-pendaki cewek, depe pesan-pesan apa kalau for mo ka Ambang? Stay kuat mental, jangan manja. Jangan manja. Yang paling penting itu, ya. Tambah satu, jangan nakal. Jangan banakal. Ah, ingat itu. Itu mah cowok. Jadi, for pendaki-pendaki yang suka jaga nanjak kong mo datang banakal, ingat. Berapa tuh BBB? Jangan, ampa. Jangan jaga banakal di gunung, eh. Oke? Pegang, pegang, pegang. Basilau. Ini musti se maso dia. Dari puncak Totabuan, Gunung Ambang. Torang ada mo jadi saksi dua orang yang saat ini, Cal, sorong kwa, Cal. Mo lia dong dua pe kisah percintaan. Tuh. Romeo dan Juliet. Coba tanya. Coba tanya. Coba tanya. Ih, pas di puncak. Sama-sama hobi. Coba tanya, Cok. Pas torang saksi samua ini. Torang saksi, nyanda usah malo-malo. Coba. Eh, kita tanya pa dia di Klabat. Ah, coba. Triangulasi, eh. Ah, coba ngoni dua. Coba. Coba, kalau lama. Nanti kase anak kamari se nama Tampusu. Masuk kok. Say hi. Say hi. Oke, selamat sore. Sekarang hari Minggu 10 Januari, torang semua turung di belakang sana. Nah, torang semua bale Manado. Makasih for tamang-tamang so bauni terus tong pe video sampe hari ini, ne. Terima kasih. Oke. Oke, tamang-tamang, sekarang torang so sampe di bawah, tong pe oto di bawah situ. Torang so mo bale Manado. Sekali lagi, for tamang-tamang yang so bauni ta pe video dari pertama sampe terakhir ini, sekali lagi terima kasih so bauni ta pe video. Semoga torang samua diberikan keberkahan dalam usaha dan setiap pekerjaan yang torang lakukan. Tetap bauni terus kita pe channel YouTube. Kalau nanti kita bikin video ulang, jangan bosan-bosan. Sekali lagi, terima kasih. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Oke. Terima kasih untuk cerita dari separuh perjalanan yang akan terus kubawa dalam ingatan. Sampai bertemu lagi dengan kita versi lebih dewasa yang punya banyak cerita. Hijau bumiku, lestari alamku. Alan Samau.